Khapangni takhuk tei bukhuk song sal brum brum no Tripura haste o malkhung wngya khe ba bike rok lahar patilaimani norok nugui no tongkhana. Thik tini bo omo hai kheno khoroksa Boyar Debbarma exam rwna thangmani jora o, o jaga o jeto tabuk chwng bachai tongmani lama o phungo bike accident wngmani, belai kheno bo tabuk sak dukhu manjagwi, bini tabuk belai no uanama singcha sak dukhu manjakmani bo tabuk belai no uanama singcha kha bo tini phungo accident kha chwng yang mangpili chwng koinai nadi. Bo o jaga ni simi bike sopre thangmani yang phari, nadi bwswk kwchalma bo o jaga sopre phaikha. Nahari bwswk uanama singcha o jaga soprewi phaiwi thik o jaga o wrong side o kaisa bike kaisa berajak, yango hwnkha hwnkhe belai no tom tom kaisa berajak. Omo hai kwnwi kwcharo tom tom bai bike kwnwi kwcharo tongmani bagwi Boyar Debbarma yang hacham kasai phaimani, bo narwk manliya wngwi, bo sak saichungno borokno banji rwnani bagwi bini bike no khiklaiwi bo kwlai thangkha. Hwnkhe omo hai kheno bini bike rok yang pura kagwi thangbaikha, naiphidi iko o bike rok kagwi thangbaikha oro rokni yang gear rok koi thangbaikha. Hwnkhe omo hai kheno sal brum brum no Tripura haste o bike gari malkhung accident wngmani thakya, hwnkhe chwng Boyar bai kisa kok salaino, nwng phungo koitani simi nokni nokhormani? Ang phungo hwnkha khe tabuk ko 8:30 ni theke nokhormani hwnkha khe ang oro sobai phuru hwnkha khe ko tam tang khana mane 8:40 rok tam khana. Hwnkha khe ampai ko yang tei ang mane kisa amto hacham ya diba, no nugui mankha na hacham yango. Mane hacham tei kisa speed ri phaikha do hwnkhe yango bo bike tongo, hwnkhe yango bo uko tongo, tom tom ta tom tom. Khe borok kwnwi yang kok sai tonglaio aro borok aphuru. Mane omtwi kwnwi kisa lama kok sama tam chaya kisa kwlaio do. Amo hwnkhe ba ang bono thujaina se hinwi u aran theke nani norok nukha na uan theke brake rom phaimani ang. De be romwi bini bike kunu wngliya do. Mane ang romwi thangkha ta hwnkhe yang kwlai thangkha ta ang brake romwi pura oro bike kisa nangkha bini no hwnkhe kwlai thangkha ta yango. Bwswk speed o nwng hacham kaphuru? Ang hacham kaphuru hwnkha khe ukorok wngna mane 30 ya 33 rok wngkha na. Go one the phaimala hacham tan nawi. Mane aphuru ani bike gear hwnkhe khe ukorok wngna tin char rok wngna aphuru. Hwnkhe tin char rok kisa motorcycle speed thango mane. Haiphano tanai phaima ba hwnkhe tanai phai atomsa daksa oro nugwi rikha mane uko ta borok rok nugwi rikha ang bike sina bagwi uan the rom phaikha ta. Hwnkhe tai ani bike bo kaisa mane problem wngjak ta haiphano ani kisa chaya kwlai do mane ani bike uko ABS nosto wngjak hwnkhe ABS kwrwini bagwi mane slip tangkha ta oro mane chaka slide khaikha ta. Hwnkhe nono o jaga accident wngmani yagulo o jaga je bathagwi tongnai rok nono help rok khaikha? Mane ano khosa bai khe oro tongnai rok borok to mane khosa bai khe ta. Mane khosa pai bai khe jotono hwnkhe ano tamo wngkha tamo wngkha hinwi sakha ta, mane ang sakha bongno ang exam rwma phaima se tabuk oro hwnkhe yang lama twi laisi tongma ta hwnkhe oro kwlai ri phaikha o bongno bachina bagwi amse borok ano se blame ri phai tongo hwnkhe bai speed khe chalo nai mane hacham bai kisa speed khe wngnai bwle amto. Bo college o pori tong? Ang pori tongo Government Degree College Khumulwng o pori tongo ang tabuk third semester o, mane third semester ni exam rwna phaima ta. Tamo subject? Ani subject wngkha major history. Je kunu jagao raida o kaisa swijak tongo, je somoi phano hachamni kwsai tongphuru je kasanairokni baksa horogo baksa patimung patio tamni hwnkha khe jephuru hacham kwsai tongphuru o baksa borok saimanya tongna, dimmer light rok ri kao baksa, baksa o dimmer light ri kanai rokno baksa kwbangma je nokhari tongnai rok chajak yango, baksa omo hai khe chalogo hwnwi. Phiya ba raida o swijak no tongo jephuru hachamni kwsai tongphuru hwnkha khe bo jeswk phano speed wngthung jesa phano wngthung bini right tongo, bo kanani bagwi. Hwnkhe tini o jaga naidi bike kaisa yangni jehetu tabuk yangni thangkha khe yang obo yang tam sanai, kaisa langma hati bazar tongo. Yango thangnani hwnkha khe obo bini kaisa right lama. Phiya ba tini o jaga o yango bike yang naharwi tongmani bagwi, yang hwnkhe bwle tom tom. Amoni bagwi bo tini o jaga patimung patikha, obo wngkha Hori Jomodar Para. Thik o jaga o no tini o jaga Boyar Debbarma phungo exam rwna phaimani jora o accident wngmani. Tamo rok dukhu mankha? Ani yang bohok gana rogo sabai kha, hwnkhe tai yak turok dukhu mankha, hwnkhe yak rok harok nabai kha, hwnkhe tai yang khakla bigi kisa sai tongo ang, tamani yang khakla bigi rok ta. Yang to kwlai ang uri sanga bura bongno, mane bike pura brake romwi, mane bini thote kwrwi, bike yak kwrwi hwnkhe phat cheng kwlai thangkha to tobo ang narwk maya wngwi ta. Ani bike license tongo, hwnkhe tai ani driving license bo tongo, ani bike kagoj tongo, beng tongo. Ang bike ni ani beng details rok tong ta. Mane ani friend mas tongo, wansuk deroma, hingke ang bono phone khaikha. Mane ang accident ma pori kheno, mane go bike rok bui parang borok phai paikha. Gam pai tabuk tang thanai hingke ang ani dol no phone khaikha ang aphuru wansuk deroma do. Call khaikhe bo log login sobaikha, hingke bo baksa ang ekjon thangkha ta tobo ta. Nono naphaikha da? Hingke tabuk nwng tamo kok kwcharnai, jehetu omo hai khe wrong side o kwbangma no chini Tripura haste o baksa bike gari rok berai tono. Mane omtwi mane hingke tobo yang side o borok tongo, nini dol hingke yang yagra side o tongo, wrong side o tongo, right side o tongo tabo. Hingke amo khe salai salai kok hinlaimani kisa mani chaya kwlai abo. Mane atomsa bui phai rwkha khe yango mane turning digi rogo ta, hingke bui to nukya bile bwskango duijana gari tong kaisa. Kaisa wrong side o, kaisa right side o hingke bike sina bagwi borok to brake ma rw diba, hingke borok bo phano dukhu mankha, ang phano dukhu mankha ta. Amtwi ta. Khe khwnai mankha.